Manipuri Wari Pambi senena tabiri bapumna makpo amahna taram noksari Ngasisu myamgi damakta anouba warimacha ama myamgi damakta puduna laksari warimacha sigi maming Lukmaithakki Tamphasana warimacha sigi aiba Brajamohan Singh Konsam taminarasi warimacha Lukmaithakki Tamphasana Lukrabi Laibak Laigi Matomta Poksabi Masanupi Naujaribi Tambalbu Mapuroibana Piklibi Masa Amagaloinana Hundoklam Laga Ngantana Nongaki Tambal Mama Ginakta Masagaloinana Halaktuna Makoi Ahumta Laiminarakpa Kumzataruk Helakle Nongma Ayuk Pung Tarataba Matamdani Tambal na Sakumdagi Mamada Ima Tambal Sana Ude Mabu halaktri bro halakki ba udrine aidi adudi imana khara thibiru so aigi mani roton khoiram da sanaram gadaba mali school ding asaina suti dharam lagani mayok na ba soroki wang mada laiba thongal du dani laibak laina masubu thiba sangkhiba mama thambal na haibugum makoi ahum mari mandopki yana khada marbol sanaduna lairami Ibe matampha yumda hana yauruktana nupa masa singi maraktudana tomta yauduna hawjik phawu sanaduna laithokli namadi thabak chalhaudaure laone sak samin hausi hoi bubo marbol se pithoklam khige Gaurakeshwar makoi ani misang oiraga sanaba marbol singdo Gaurakeshwar da piramlaga mabokki manakta masam upul ithang thangna sensilakhi Mabok na upul thang laba masuki masam mamay mamitsing kanthok piduna mayum yorakle makoi ahum ahaw hawta hainadana saklen chami naraga thambal kaithel gi damak nungtigum thokre thambal selhun bidigi paisa puraga nomagi thou ba haira insang napina singba yonjabagi apikpo sendongna yum puri bani matamgi khongchat matung ina school ge parikha Haiduk narakhi Sahi gi ahan ba school ka ba numita laijaba phirol setcha duna nakal da yan ba khawda anauba lairi slate amadi kangru asang ba haptuna nawa oiri ba satra satri pumnamak harau maithong galoinana school ka na rakhi Tamphasana LP gi aroiba class manga subada ming chanduna school ka ba numitni Satra Satri Oza Pumnamaki Sahigi Ahan ba School Kaba Numit Oinabana Suti Nganta Thaki Angang Sing Pumnamak Suti Thabagi Haraubagi Mathakta Class Ama Kakhalakpagi Nungaiba Minok Kaloinana Kangbu Mayum Maikai Pang Nakhi Adubu Tamphasana gi Maithongdi Harau Minok Tamkhide Maramdi Parikha Mamangda Nungtigi School Aka Akumda Satminaramba Gaurakeshwar amasung mamanabasingdi nungthilgi satra EM da kakre mamang thakta mamanabasinga nongma school dagi hanminakpagi lambida khongbanda salamba kabokang mapalbu phajai hairubada Gaurakeshwarna khongup lauthokhlaga kumthaduna heklubada khongrau hapen chotkhibado ningsing nokpet mayum yauki pakhalda amakpa laitringai thamoida mami tadriba lairangum Harau minok na thalingai awaba masak khangdriba nawa oibai matamdo loikre Sri kapi marum konbi laidibi loina thadokle matamgi irol nungda lukre Tamphasana laik tamna imung manunggi thabakta mamagi mateng pangba ngamlakle laira anang awa anagi masak khanglakle Gaurakeshwarna school da tamlamba lairik sing Tamphasana da nungsi na sinajakhi Taibang mapuna miyoi bagi tamakta sembiramlaba matamgi awan ba kananasu kaihan bangamde angang oi bagi matambu kanthokpa yadabagum mathot karakpa laisabi pakhangi matambu kanthokpa kanana ngamkhrabage Tamphasana laisabi mapung pharakle class 10 tamle Gaurakeshwar su metric lan khre masamakdagi hendoktuna Gaurakeshwar bu parikha khudingda phajana mai pakhan ningbana Tamphasana gi lining oizakhi Tamphasana angang oiringai dagi mamana taubagum
nungtigi ayuk numidang anida ibudau sanamahibu mengkruk maira kattuna khurumjarakpa madugi sumathakta kananasu insilluba takpirakpa tawdana ayuk nganna lairik auraidringaigi mangoinana iruzaraga lai kharadang lada haptuna aigya maniroton gaurakeshwargi mapana seba phangjaba Sri Sri Govindajigi laimangda nungtigi katcharakhi chanabigi kumai dharma karamagi thaudok marang kaiba lamdamni iramdam Manipur lamtagi yausang loiki sajibu sairauba animak hauki ingengi kang amuk yauraktuna kang singgadaba numitki ayuktani gaurakeshwar mandop amasung mandirgi akoibada sit senglingaini Tamphasana yendaida lai khara haplaga nakna leptuna lairambada khangprek khangna gaurakeshwarna hairakhi Tamphasana nang kayam kuire nahak horel kang chingba yaugadabani ko hoi yaugani ai khakta nate Sanatombi Kamala Santibala loina lakani ngarang na hainakhrabane Tamphasana hangdoraktana lairiba mandirgi thonggi mamangda wai khara taithoklaga la machet amada yendaidagi laising amamamta lauthokuna thanamlaga hankre gaurakeshwarsu mathauda mai onsinduna laihore nungthilgi matam yorakle mandirdagi kangsigi makhol tarakle Tamphasana ayuk anganbadagi chenghi mayan thiduna phutlaga luthokle ngarang school chatringai suramba phanek inapi sitok nanthokuna thaurang pumnamak loire sandon thinbabu onthokna haikre kananabu tambibano mamagidi laibakta laisa namjabani sangtakna tumtakpa natonda tenjai manba siri ama namlaga laibaktana sapa nambado onthokna pakchakre make semdrabasu phajaduna ta lairaba maithong adudagi tabarabi sinbalda angangba masu koirauna bi mittana amuba kajan sanglibaduna I thangna ngauraba kuchudo amukka hena pungan ngankhre senglaba khwangda urairomba masugi phanek khoidauda setna set paraba hakchangda furit macha ama litlaga mananganda yaliba mingsel lautharaga chepna amuk paina amuk yenglaga isai matek matek ka loinana mamanabi sing ngairingai mama thambal changlaklaga hairai imagi tampha nangna tawriba matause chumdare angang oiri tawjasanu haina thadorakpani adubu haujikti nahak laisabi phajilakle aidi napana pamjaramba amadi laiminariba nangi mama singna satliba natki lining laisol asida chachari unma ngasigi ona tainabada nahakna thangakleba khongthang ai pamjade ngalingai nangi khongthang do hando u ibema mama na hairiba singado munna taraga Tamphasana na hairai ima aidi dharmagi maramda kaisu khangjadebini pumnamakku thajaduna ningjabani taibangbu sembiriba mapu amadi isor magi mafamdadi mioiba kunaida nattana thawai panba jiba pumnamakta amata oiba miengna yengbi haina tajai adubu dharmana mioibabu kanglup khaidok piduna nungsinabagi lambida kurau thangaliba se aihakti nungaijade masigi mahutta pumnamakse amatani haina khanjagena chadi taibang mapu isor anigi magun yamna pak chawi loiba khamba naide haina tajai aduna karisu khangdaba aikoina mahaki maramda ngangna gumsi ma lairikti khajiktang tambada ngairi ngangbadi pandit oirene nahak kanano na sakhangjau mama masana ngangnaringaida mamanabi sing tanan bu fizon seladuna sanglakpa ubada mama masagi wari loikre mama thambal masagi mamanabi singbu taramna kauramlaga imung disangkre ngainaba tawdana Tamphasana mingselado hanagi mafamda yansilamlaga inapi angauba masa ama yansilaga makhoi mari lakpado bamon mandopta sanglakhi bhakta pumnamak mandirgi mamangda pareng leptuna makhut lonana Jagannatha amadi masal Subhadrabu kang ratha mathakta lengkhat pinaba khurumjariba singi manakta sangsinduna yaukhi pung jal kartana chingba khingduna thaugal isaiga loinana ibungo ibema anina ratha mathakta lengkhat pikre aigya maniroto na Tamphasanabu samor thaugal tauhanduna awang maikai pangna rathado khongsankhi thongal khudingda ngamjaba athen pot dub barti katuna mana ningjaba adugi yai phamangol nijakhi
यासंगलकपदा रथदो मखा माइकैरोमदगी हलक्तुना जगन्नाथ मचनगा लोइनना मंदिर मनुंगदा लेंसिनबिखि आज्ञा मपा मचाना कांग चिंबा याउबिखिबा पुम्नमक्पु खेचरी खरदंग ओइरबसु फंगबिनबा हाइजखि चोइदेप चोंगबा लोइरगा खेचरी चारगा मयाम पुम्नमक हनख्रे तंफासना गौरकेश्वरगा लोइनना ममानबिसिंग अदो मयुम फावबा थिनबिरमलगा महापुसु गौरकेश्वरना मयुम यौना थिनबिरखि ngaiduna leiramba mama thambalna mabani bu hek ubada asawbaga loinana haugatlaga hairakhi nabani gi na tause henmali nakoi angang natrabani nakoi nayumna kai panba yabagi matam yausilakabani angang oiringai gi sam chamba mataudo yararoi nakoi ni gi lambi tongan tongali tinaba yaroi ngalingai lapthokna ho oithokpa yaroi daba manglang sagat kanu tungda awaba lakani aina hairibase nabani gi ai phanabani Tamphasana Gaurakeshwar anina sangangna tumin leptuna mamagi wado taraba matungda mikup khara leplamlaga Gaurakeshwar khongthang tapna maithong luruknana thongalomda thokhi Tamphasana Gaurakeshwar na satkiba maikaida ngaihak yenglamlaga khulai thuna imungda magi kada kapna chensinki thambal masagi matau ubada wakhanna polum oiduna हानगी फमफमदा सोर सांगवा म होंदोक्तुना फमथखि साबी सानौ अनीगी लूरब नुंसी इसेलदा खंगौदना धर्मगी पल अमा सागलकलिबा सिना मखोइनिगी नुंसी इसेलबु थदत पीखिगदरा नत्रगा इसेल मसा सिना चावरब पलसिबु नमखाइब ngamgadara खल्लुरगा अतला खम लैतना सिंथरकप पिरांगना चोलब मोलांगबु कोनसिंदुना नुंसीबा मागी सक्तमबु निंसिंग अहिंग अदो हौखि नोंगाले अयुक nganta nungtigum Tamphasana yandai paiduna lei hekpu ubada mamana hatu changsilaktuna yandai ado mullaga hairakhi nahang nama aina haibada ilaroi khallabra nangi phanabata khalliba aina haiba indrabadi wajagetani makhoina nangi na khut chabiroi ising marik ama fawbo nahang na pithakluba yaroidaba imung ni ne masini makhoigi dharmagi chanabi adu oirabadi nahang na yum aduda kanani haiduna leirugani aina hairiba sini nahak Gaurakeshwarga tinaganu mangondagi thapna layu aduga ne ngasidagi laikatpa chatpasu yararoi Tamphasana mamada wahai ama fawba phangdoklamdana magi kada chensinkhre pungkhai mukki matungda mama changlaktuna phamungda mamai lottuna hiplibi masagi nakanda phamthaduna wai tana muna sanglaba masagi senabidraba samlang ado khomgat piraga nala duna hairakhi imagi bema chak chathoklasi ai kaithel chatkadabani nahang ngarang numidang susara helabani nangna sadrabadi khoi karamna sagani laklo nabok sungaiduna leire hairamlaga thambal thokhi mamana thokhibaga hugattuna mamai mamit taithoktuna saksangda changlakhi magi nungaitabado mamabu uhankhidre ayu anganbadagi hangingba wahang kayaga loinana Gaurakeshwarna Tamphasana lakpagi maikai yengduna lairakhibado aremba tari Tamphasana lakhidre ayuk nungthilgi matamdadi laigi thoramsingda wakhal khaidoklurabasu numidang misik mirau khol tadraba matamdadi laitafam khangdraba wakhalna Gaurakeshwarbu chingthokpirai sumangda hangal handa sattuna wakhalbu phathanaba honarabasu ningsinglai Tamphasana gi mamana haikhiba wahai ngalingai nabani lapthoknau oithokpa yaroidaba manglan sagatkanu amuksu wakhana sagatlui mamana haikibado induna aibu kauthoklage khalladuna mandirda lai katpa phawba laktrabani mahakto wakhal puba ngamdana nisana ngamlaba migum Gaurakeshwar leppa ngamlakte mandirgi mamangi sirida phamthaduna khanba makhai khalluraga mahakki thamoide insilakhi hayangmak Tamphasana gi yumda satuna mahakki thamoigi wafam masamaktagi khangluro nong hek nganbaga Gaurakeshwar ayukki taugadaba mathau pumnamak loiramlaga isorbu khurumjaduna Tamphasana khoida lakhi mausagum nupa thokna sanglakpadi ngamde migi mapot maral hurubagum kithi kirum khongthang tapna lakpana sumang yaurakle Gaurakeshwarna sumang masida leptuna laibado
mama thambal na uraduna imung dagi thoraklaga hairakhi ibungo nahak Tamphasana unaba lakpra kauthorake ngayak ka phamam kho mora puthoraktuna mangol da thammi yarani daima kuiroi ai asum lepcharage ngarang numidang tawkhiba mataw aduga ngasi tawrakliba mawong asiga ikaiba amasung akibaga loinana Gaurakeshwarna haikhibani Tamphasana ibema Gaurakeshwar la ine tarabro tare tare ma Tamphasana harauna senthora mamaga Gaurakeshwarga punna ubada haifam tawpham khangdana ngaihak ngakchana ringai mamana hairakhi nabani gi thamoina adu yorabadi aigi wase munna taraga khanthajau nakhoi inkhalakpa matam asida nungsinaribani haiduna ne maman yamlaba matambu manghanganu matam charingai khonhauba asina punsida mahi yangadabani khongthang ama soikhibada punsi leikha tagadaba tangkakni aduna ne wakhal leitana nabani gi mari matam khara lapthoknau lairikta namai onsilu nungsinaba haibasina manghaliba matamse aikoi khanglabani tumbada sabada lairik pabada khoijangloi matam pumnamakta nungsibagi saktam khaktani ugadaba nungsinaba haibase manglani aduna ne nabani mak metric landribo fawbadi lambi adudagi lapthokna layu nakhoi damak aina lepkani natrabadi ne aibu phate haiganu wahi kharase hairamlaga thambal imung de sangkhre Tamphasana Gaurakeshwar ani haraungni yengnakhi makha tana Tamphasana na hanglai agya masana lakpabu kari maram gino ai nangonda karigomba khara hange lakpani pakhum phangle ai kariso hainingai laitre hallage nahak lairikana paro metric fazana pass taunaba hairamlaga Gaurakeshwar thuna yangna satkhibado Tamphasana munna yengduna leihauki sabi sanau anina mamana takpi khiba pautakpu maman yamlaba nungsi panthungi lambi takpi rawani khanjaduna lairik tamai onsinkhre ngangingba hainingba kaya lairabasu sieda iraga hainare michanana ngangna saknakhidaba thasing yamlakle Gaurakeshwar college ki ahanba parikha gi damak kanna honare Tamphasana su metric parikha gi damak thawai hakchang lupkhre ikoi koidana Tamphasana Gaurakeshwar ani gi wakhalna sagatchaba sangaida maikai salai khangdaba nonglei nungsit amana sahum kanna humjilakhi nongma thambal gi karbar da mateng yamna tawbiba turel wangmagi miyamna mama haina khangnaba paisa sandokpa marup lingkhatpa dukal gi mama amujau gi khojil thorangi matung inna nongma tompokki mase thobal ongbi gi ipan numitta thambalna Tamphasana bu puduna chatkhi ipan gi thoram matungda hanana sinaraba yum amada tompokki mase ama yauna nupi kharaga leiramkhi Tamphasana bu mafam atuda ngaihaktang phamnana ba hairamlaga thambal thorakhi masada amuk taklamdana thambal mayumda bas tonglaga halakle yum yaubada thengle numidangi pung 9 muk tare mabu ngaiduna leiramba mamabu karimata hairamdana imungda prap sangkhraga masagi phamungda kaptuna laikhi mama leibak lei sanglaktuna kaplibagi maram hangki nasu Tamphasana sien khrema ai ningam laktre thambal khonjel hauna kablakhi isugi wakhalna adumna khalam gani thajade do adubu laibakna tamlaklabada aikoina khetokluba ngamba ponate masi mina taunadaba nate se kaplanu toklo masigi saruk hayeng haidokpa lakpadane ngaihaktang yaubinaba ahal anidang hainaba taw haujikti thenglabasu hayeng nganna hainaba tawroibema haiduna laibak leina masabu themjinjakhi thawalomdana thengjilaklabada Tamphasana mamabu thirakhi leiminareba mayamna Tamphasana nahak tompokta selabani nawadi imphal yaukhre hairakpadagi Tamphasana do masa phakhrabi kai amomgi saktam laurakhi nupa nupi kanamatanasu mabu themba manakta sangba ngamkhide mamabu warauna ahing aduma kaptuna lenkhi nongale thausil haiba mama mujau ahal aniga loinana haidokpa lakhi ngaiduna leiramba thambalna imungdagi phamka macha aduda phamhallaga cha su puthoraktuna lingbirakliba sing aduda amamam piraga thakpinaba haijakhi cha thangna amujauna haudorai
luhongbagi thauram asidi mama ibemagi apamado hekta takpiu loina pangthokjage awang awangi wa amata khanbiganu aina loina tawjagani asi hai haiduna warouba tawbiganu thambalda onsinduna mujauna haiki tada thawdokse mana manil na hanjaningde adunani imaga ibani ta leiramliba maramdi anakpada isaga khangna sanajaba amalai haijabaduni isagi lingjen suai khangi adunane mahana hek khajik ingthaba tanja yenglaga adomda oina adum hongbiyu aikhoi isabu yai phamangol pibadi lakjage luhongdri fawbadi isabu kupna yengbiyu khudong thiba thohan biganu khudong thiba nanghan biganu wahai khara se hairaga thambal phijina mapi taithokki ai bab tajare bema adugi damaktadi karimata khalluraganu aina phanaba sinkrabani makoina leikhiba lamado khara thaprabasu imaugi damaktadi awatpa amata leiraroi loinana mahakna nungaitaba pamdaba thabak amata thoktanaba lamdugi mamanabi amasu laimina halli phanaba tawsi waruranu thokraba thaudokni pothabi hawro ekhoi amuk yaujarage hairaga mabok leibak leibu ahal ahum aduna khuromlomlaga chatkhi lona thupna tawba thabakna hena wa lawi haibagum tahan ningdaba gaurkesorgi nakong yaukre pawadu hek tabaga asengbado khangningbana sena gaurkesor Tamphasana khoigi yum yaurakhi mama thambaldi leiramde mabok leibak leida hanglubada kapladuna asumbani khumlakhi kairaba thamoi puduna gaurkesor yum yaurakhi pendabana thalaba thaudoktugi maram kauthokhlage khallabasu masindagi wahai amatang phongdokpiramlabadi maisakche asi yauramloi kayam kuina khangkhini nangi wahai amatangdo ngaiduna nongma haukhibana numit singbum yamsilakhi sadanbagi langda thuraba cheklana paikhrabada mapang singbu prang chuongduna kaujabagum Tamphasana gi thamoina gaurakesorbu kaujari asikpa matam khudingda pirang piroinana amuksu khalai launam chawbi imagi launam wahai aduna aibusu launam bini khanna warauramgani do nungsiba mahakna khallu khuding maisa khelai seklagum painingla nungsiba magi mafamda thokheba thodoksin adu tabu tamduna maisa kokchaningki aduna mama yauna thakraba kallaba lang adudagi karamna nanthoksigge upai thiduna Tamphasana taptharakle kaigi saklon laurambi mahakna yumsagum tetharaktuna tompokka wa ngangnaba yarakhi luhongbagi wa su khanaraga tompokna mama mapada luhongbinaba paw haikre masagi paw tabada amujau haraubana pandom lomki hainakhiba matung ina luhongbagi thoram nupa mayumda pangchaw chawdana taru tanan loisinki luhonglaba matungdagi di mama mapa punna ayukki cha thakminaduna wakhal tana wari watai sanarakhi ayuk numidang waigi matamdana mengkruk manamna saithoklaba tanan basungmang mangolbu yengjaduna amujau pothajare mamaugi laining changkhonba lamchat sajat ningthibabu hainingai leitana penjakhi tompokna maram oglakpa imungdo ingna singna palakpabu mamaugi mapanani ningjakhi asumna palakhiba amujaugi imungdo kumja ama helakhi Tamphasana gi thamoina gaurkesorbu kauthoklage honakhibado ngamkhide hena maisak hapkalai maisak to kokning labi mahakki wakhalna lamjingduna nongma tanja ama phangbadagi mamanabi Sanatombi yumda hatu laktuna sumangda leplakhi Tamphasana bu ubada Sanatombi chenthoroktuna manakta nakna leplaga hanglai nangna lakpabu kari hainingba leibage nangna lakpabu kari thabak leibage itha thajadana tawraklibasibo hairaduna harauna imungda pusilaga Tamphasana bu magi phamungda phamanki hek phamthabaga Tamphasana na hairakhi Sanatombi nahak aigi mateng amata pangbiyuba kari mateng no haidana agi amasa gaurkesorbu amukta kaubiyu mado oithoklaroi thabakni nahak sagai mau oirabaini wakhaldo thadou nangi wakhaldubu disumi Sanatombi adubune aigi thamoida omduna leiriba maisakse mahaki mafamda numituda thokhiba warisingdo tamdri fawba maisakse kokleroi aigi awabase kokningle mabu amukta hairaga Tamphasana khonjel thokna kablakhi
kapna kapna lumtharaklaba thamoibu paisinduna ngayaktan nungsa sor wana honduna khanglamlaga Tamphasana phamungda hipthaki tawpham khangdraba sanatombi na lawaidi ising khara hapiramlaga chena laktuna Tamphasana gi mamada pawado tamlaki mama laktuna thuna yangna hospital da pukhatle nupa mayumsu paw phangduna yaurakle doctor singna thawai sangna honabiduna sor mapung phana holalaga hidak langthak kaptuna numit nini changna layeng laga Tamphasana gi hakchang mahausa gum phagatle adubu singnaningai oiba layong amakheki igi sample Kolkata da thaki layong do khanglaga makha taba layeng sathasi haujikidi sari hidak sing se makha sathaki si yumda hanbasu yarani takpirakpadagidi Tamphasana hospital dagi nupa mayum lomda halakle laibakta tamlakpabu paisa paide hai single haiduna nanthokpa yadabagum Tamphasana gi laibak Kolkata dagi yorakle mayamna pamnadaba adumak thoklare phana kanna honarabasu minungsi haitraba phatraba haisaibi mahik singna lanjadrabi chamjarabi Tamphasana gi hakchang gi mafam khuding sinba thongna saktapham oiramki Tamphasana gi phibam nongma gi soksilaktuna kusu kumen maksilakki masagi awababu lotsinanabu honajarabasu khuthek thakraba matamna nongma haukhibana numito naksilaktuna famungdagi hen khidre mitna yengba natana wangang khidre magi damak wabiriba khudingna manakta phamba yaw lepa yaw ikoi sinduna matam kuina sarak thalaktraba khauganglaba sinbalda ising marik amamam inbikhi Tamphasana gi khajiktang pangba misna anina pumna makko koina amuktang yenglakpado ujaningba mahakti uba phangdana tapna uisinki Tamphasana taibangdagi khongul mutkre wakhal thenbi thambaldi ningamda maisa ki polum puduna school gi lambi da mandir gi thongalda halaklaroi dabi masagi maikai yengduna punchi chupalen khi